Gitu gitu. Christian siya. Nandungay, tumlakan. Susma oke. Lagi Iwan sa di poke tarik tuh ini di poke malah gue tengah tuh ini lagi aneh. Mau di poke, itu siapa? Nah yang tahu jalan nih togelannya apa? Nangaw ni oh yang kita nak Eh kang. jalan yang kan tuh. Karisahara. Is kenal ini gunda polisi macam apa? Polisi lagi mau teh ini. Aduh sin maro nang Jawa. Jauh ini. Hiktar sama sambun na Iktar berarti. sama sambul. Iktar sama Aduh sambul. nang Jawa mi bola. Jawa mi. Aduh sin maro oi. Sakap kilo nda wakong daga pusalaga. Sekarang pergi kok aja. Oh kan mergun tuh kan lagi. Boleh bahasa Sunda. Bol balik kan tuh. Kali mandir gitu. Lagi duit tak pami jurak tenan sabta amis kul kanu tuh. Duit mana ada pungin ada mau win loh. Nang hai jeng. Ini dah tu. Mai sin mah begitu mau kok kian baca itu kan ya. Sin mah sih kayak poli de gunda nih apa. Ek tanah gunda macam apa kini tahu ini apa. Ini gunda macam apa. Nang ini tulis sih. Oh ya betul. Belum. Bener nggak aja Ayo. Ako imana bom ka kano tahu ya. Jadi terus lah apa imana. Wakal nungai beda, nungai tapi dah kang deh. Mana bandram sendiri malah pergi. Sina ko ya. Kano gi. Nama phum to kayak demaji ya. Memang. Ko kano ni demaji de lai mi. Blogger ni masuk. Nong na. Nong bukan kan ni. Jadi bandram sili. Atang mana ikonik boleh. Ha. Ikonik. Jangan kena kongna. Boleh jalan. Bisa tahu aja. Salam koi wadli. Ay, tabak lu ada. Ay, apa lu? Oh, ako gi kanong lai siya. Retire udah imana ba sa sini? Đi cái dao rồi. Mong đạp đi, hàng này cũng đạp đi. Ngasi kainom lai. Kaya ko nang hale harak. À, Kainom lai ngale harak ta. ấy sẽ nạc skin lâu là nuôi được. Sai khoi. Ba live chân ni này. À, nạc lên sạch sẽ rồi. Sina ko kainom ni. Mai. Mama. Nam na. Mà sĩ tiền sĩ Ko te pau na kanga ba ko mama ni. Ma chanam kana koi. Hoa giáo tôi cái mai tha tôi. Ji nghe rồi. Bám rồi, bisa. Ôi, bisa là. Là tao xuống là phấm lên nữa là. Biết không ạ? Me ba kainom to ken. Xuyên Orang kana ho to. Sát chạm. Sam dai. Sa sam. Tabak siya. khang ka sa se pura ka ram ada kano kano pheng ro khang pheng ro Jien di na. jin jan chi cha mo de khang pheng ro ga chi ka ro ge Item di ko ni tharau ne Mi tu. jen sa su tauri ok sa su tauri. Ngon, sang nuôi tiền này cái nào? Sa noi ti, sa noi ti. Em leo rồi kìa. Ram da. Mini ba no? 涨价，iPhone 下手，Andrea che ti danno da Kasar macam male. Oh mane. Kasar.
ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃ꯭ꯌꯨꯠꯇꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯏꯁꯩ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯀꯣꯄꯤꯔꯥꯏꯠ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯅ Sing lang ini. Sing lang. Sing. Pakai tadi. Sanura ilo pun saja. ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯑꯣ ꯏꯕꯣꯛꯁꯨ ꯀꯁꯥꯔꯗꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯁꯥꯔ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯏꯕꯣꯛꯁꯦ ꯀꯁꯥꯔꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ Kasar Lamagram. Oh. Acha. Sunai. Lamagam sih Sunai area apa kan tahu kan. Sunai Lamagam. Nuksa pasar. Khoi kilometer nifu paning phamang ini jam thapna de jam phangthap thapna banate nifu muka thapna ni Lamagam se bro swaidadi irangdi leit꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯟꯕ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯒꯦꯠ ꯇꯨꯒꯦꯗꯔ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯩꯊꯣꯛꯅꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯩꯁꯤꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯂꯥꯟꯗꯣꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯕꯁꯊꯥꯟꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯂꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯉꯩ ꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯑꯗꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯇꯨꯒꯦꯗꯔ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯀꯩꯀꯥ ꯑꯗꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯇꯧ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛꯉꯩꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯉꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯌꯩꯊꯣꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯄꯥꯏ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ
ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯟꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯁꯤꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯣꯅ ꯆꯪꯉꯛꯅꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ